Setu mingles hossez tre menejo molwyn a chnicht e contelis Gwynedd e gwaran Bourg-en-Bresse. Pe zeugech ama ar bravejo 1130 e vije a lechma leuna oberantis a reus. A blamo da hygineris ar menglaz. Setion hygineris en doa pervezet toieno evit dies a savedurio bras a et breizveur agabet e pat an dispar greantal. Avecho evezet degwezet ar menglaz en trao da reter da geriaden tanegrisha hag avecho da c'hanok da groesor. A-raok bezañ degwezet da bors portmatog a neuze war bigi d'ar bet a bes. Paout deut a vlein festinio gant ugen boa bennak zo, e oa tout o chambaz ar ger, e oa bet ganet emañ e komorfen. Hirio neus denebet o chom amañ. A-benn dero an nu ganvet en doa diskaret ar mengleuz. A daoust deian bez an digaret a dare goude ar brezel bet kenta, a oa bet serret ar bravejo 1930. Hirio e tegouez gweledver mengleuz gwalan Bourg-en-Bresse, penaos e oa bet chanchet ar menejo a troienno ma, gant hygineris ar mengleuzio ma. Ar bloaz Deauville a Gunnen war nugen, e oan bet diskleriet evel lechian glad ar bet gant UNESCO.